Марина ишԥҳа анык леиԥш дызбон, лара лҟазареи лыԥсҭазаареи даара ибзианы издыруеит, аха исцәуадаҩын уажәраанӡа лара илызку агәалашәарақәа зегьы еизганы ақьаад ахь аиагара. Абас лҳәоит Марина ишԥҳа илызку ашәҟәы автор Ольга Войцеховская-Брендель. Лара лгәалашәарақәа рнаҩсгьы ари ашәҟәы еиднакылеит аскульптор лырҿиара иазкны аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа рҳәамҭақәеи еиуеиԥшым афотосахьақәеи. Настолько близко были моя мать и Марина, подруги, которые фактически всегда жили вместе, работали вместе. И я крутилась между ними, между этими двумя женщинами. Всё, что было связано с Мариной, как-то запало мне в душу. Но выразить и высказать это всё, кому-то передать мне было очень трудно. Но искру мне зажгла в этом плане Мира Константиновна Иналова. Как-то раз она подошла ко мне и сказала: «Оля, ты, говорит, знаешь лучше всех Марину, и тебе дано сделать то, чтобы весь народ узнал, кто такая Марина, её деятельность как скульптора, как художника, как общественного деятеля». Марина ишԥҳа дравторуп акымкәа абаҟақәа, аскульптурақәа, аамҭак иҳацану рпатреҭқәа. 1973 шықәсазы аҳҭнықалақь аҿы ишьақәыргылан лара лаб, аҳәынҭқарратә усзуҩ Ефрем Ешба изкны иаԥылҵаз абаҟа. Ахәылԥаз иалахәыз, хаҭала Марина дыздыруаз иазгәарҭеит лара лаб иҟазшьақәа шлылаз. Все вы знаете, что она дочь выдающегося сына абхазского народа Ефрема Алексеевича. Она очень чтила память его, хотя он погиб, когда Марине Ефремовне было 13 лет. И она не очень много с ним общалась уже, ну, в отроческом возрасте. Но она унаследовала, судя по всему, от него стойкость, силу воли, несмотря на очень тяжёлую жизнь. 1984 шықәса рзы аскульптор Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз афырхацәа ирызкны иаԥылҵаз Гәдоуҭатәи амемориалтә комплекс азы иланашьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Марина Ешԥҳа иаԥылҵеит Татиана Гәлиаԥҳа, Гәлиа Кьычба уҳәа аӡәырҩы рпатреҭқәа. Аскульптор лусумҭақәа Аԥсны еиԥш аҳәаанырцәгьы изныкымкәа ицәырыргахьан. Раԥхьатәи хаҭалатәи лцәыргақәҵа еиҿкаан Аҟәа 1996 шықәсазы, аҩбатәи лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь 2004 шықәсазы. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз апианист қәыԥш Барас Кәыџьбеи аскрипкарҳәаҩ Виктор Абрамиан Ешбеи Марина Ешԥҳа лгәалашәара иазкны амузыкатә композициақәа нарыгӡеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.